Ya pessoal, boas hora. Hoje nu sta li ku dos konvidados spesial, Puto Fox e Luf MC. Manera? Nhos ser ben-vindo à zona, nhos sei qual é. Tem fala um pouco sobre esse rapaz e trabalho que eles têm apresentado na street e alguns ta kai na gosto di público. Kel último, mo ki txoma? E último som. Ah? Último som é missão agora. Não, antes de nós, que nós tivemos três. Muda de vibes. Ah? Fuga. Fuga, yeah. So nós toca fixe, mesmo na rádio, hora que está na carro, tá toca assim. Tô olha uma pessoa que está recebendo, sabe. Fuga. Quem que dá a ideia daquele tema ali? WG. WG? Yeah. Agora, pá, como que nós estamos sentindo? Nós estamos feliz na, na música e percurso que nós estamos a fazer? Sim, E música não está sendo feliz bom, é um assim que não está a fazer ao mesmo tempo não gosta, né? Yeah. Porque está a fazer um trabalho que gosta, se eu estou a fazer com mais amor, se né? Ou não? Yeah, aquela. Luffy, qual é? Primeira vez que estou ali no tua fala. Yeah. Uh, Puto Fox já chega de, de participar no meu programa convidado especial, foi a primeira vez que não tenho esse contacto. Então, foi aquele que tem aquele português assim, sotaque brasileiro, ou não? Yeah, brasileiro, sim. Que lá, para onde o começo a fazer isso? Para onde que o começo a cantar assim na, na, na português de. Tipo, é uma cena e música, difícil ouvir música de Cabo Verde, assim. Aham. A cena é mais puxado para Brasil, trap, que esse tipo de som lá. Já um acaba para influenciar mais para aquele lado lá. Nice. Já um foca mais naquele e também, tipo, os jogos que ainda jogam online, sempre ainda porque eu falava mais na português, assim, fala, poxa, agora se entende onde também na canta. Não tenta primeiro o som com ele. Se usa começa a falar, pô, deve ser realmente bom mesmo. Os feedback só positivo, que fica até ouve, cenas, tudo alguém tá apontando pop sim, bem do Brasil, da falou, não, me dili. Sempre alguém um que tá mandando mensagem pop na net, tá mandando em português. Agora, amigo, não tá respondendo em português, falando, eu está falando, essa continua tá falando, também agora muda para crioulo. Yeah. E na Brasil, assim, quem que tu consome em tema de música? Quem que tu consome? Quem que tu ouve, assim? Kai Black, Yeah. TZ, Pose, ela fala assim, manda inspira neles. Nice, nice. Dá um, uma capela para a pessoa lá, quem que será lá ali? Capela de nação, assim. Yeah? Assim, bosta. Se tiver treta, bate de frente, nada de costa. Se encostar nos meu, a merda aumenta, sei que não gosta. Essa vida foi foda na ida, não pode na volta. A realidade foi fútil, invejando tá inútil. Pra subir faço útil. E é, e essa porra muda de um jeito, essa droga não tem efeito. E não entenderão quando botei meu nome no peito. Yeah. Por acaso tem, tem o mesmo sotaque, tá, tipo, que até nunca também não falha porque foi mesmo um brasileiro que você está fazendo, você entende? E, e bom, puto, mora que mora que bu, bu, mo que bu encontra Luf, mo que nós, mo que foi nosso primeiro contacto, sim. Aí o Luffy é irmão. Bom irmão? Yeah, gostaria de dizer que assim, de, pô, meu primeiro canta assim, né? Da cantava assim, mas ele nunca olhava um dia assim me podia cantar assim, pô, ele só assim móvel. Ouvi, ele sempre ouvia música brasileira assim, ó, né? Depois go, e como tá cantando crioulo, ele fez, pô, o primeiro som ele só, ele tinha assim, tem esse som, ele só que na canal assim. Depois go mesmo pôr na fita, pô, e brasileiro é um série diferente, e ele tá ficando um série diferente, sempre pôr na fita e fumaça, e quando não fazia ele coisa da espiga, e a ministra curte. Yeah. E é no meio do mês, né? Não tem esse trabalho, para não trabalho, né? Se cena para não dança. Dá uma capela de aquele que tu considera o, o melhores versos, assim, na música. Melhor ver. Melhor ver se meu pergunta era tudo. Dá, dá, não mesmo. Ou não? Yeah, Ok. E tipo, sendo aquele que só passei, ele fumaça doce. está à vontade. Grupo aqui. Problema tá surgindo do nada, que resolve com bala com faca. Se você não resolve, nas calma pra você pra arma me dela na casa. Sabe direito com quem tá ana, sorriso na roça na costa, fa cara, com faja com tropa pra morrer no nam, com faja com tropa pra morrer no nam. Bife mana mano sem faca com machine. A minha de culpa se botar mas tô com tinga dali. O que se fala, o que se fala que diz que ele pode fazer hoje amanhã pode ser o fim. Muito que passa nem vida, se quando botar de mim, botar pra mim só mentira. Minha passa por um momento que pensa nem desiste, mas nunca minha cabeça na outra vida. Opiniões de outro que se foda, minhas presenças sempre incomoda. Minha casa é estouro, já em casa com trap, já fome, ela que me namora. Yeah. Uau, uau, Fuga 2, não, cá? Ele foi fumaça. Fumaça, Fumaça 2. Aquela versão 1 também tive participação. Já, aquela Sim, equipe, já. E, e foi bem, foi bem aceito, assim. É, filho, filho, senti que me disse até pedir dó, já não fazer, sim. Uau. Sim. Uh, depois música assim que bu lança, puto, quer que bu sinte, mas público abraça mais firme. Até é triste. Yeah. Se toka ma txeu, yeah. É triste tipo si sempre ki N ta na show si um ou dos algen ten ki ta txora si nen un música si emocional si. Nice. E bo gosta di kanta kes tipo melo música melódico? Dja oi ta entra na outro ritmo mas mais acelerado, ma kel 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 mais melódico, mais assim ta ta identifica. Melódico gosta, é um drill kela. Ok. Luf, abo bu irmon dentro casa começou ta kanta bu frente e puxou pa nhos entra ou foi realmente kuza ki tambe dja bu xintia ma sa ta gostaba si? Não, tipo, canta sempre N kre cantá, mas tipo, pa N ten kel motivason, faxa N entra estúdio go, ta dá-me preguiça. Yeah. Porque kes tempu ki N kre cantaba ainda N ka focaba na cantá na português, era cenas kriolu, N ta fazia nha letra assim, mas ka ta agradaba mi. Kantu mi N kumesa faze nha cena na português si, primeru bai sin era alguns cenas, ti ki gosi N ten seguransa si N faze na português, nen ka ta liga pa opinion dos otu, pa N sai ma N sa faze dretu, ma N ten nha konsiensa ma kuza sa bai kanpion. Ki gosi nen sa gen fla nou, se eradu li, mi mi N ta fla ka se eradu. Ya, pur isu ki N dexa kantu N sa mas kuzadu si pa N kumsa faze nha sena. I kantadu asin na purtuges di Brazil, bu ka ten un amison di infiltra na ses merkadu, sabendu la ki é un merkadu grandi i sertamenti ten milharis di otus tanbe ki nu ka konxe ki sa ta na labuta pa fase ses nomi na múzika i entra na kel merkadu é konplikadu. Sin di li ki nos é mas pikinoti é konplikadu imajina la na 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 bu ambison sta un dia tipo ser to toka pa toka pa bu son toka la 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 Brazil? Ben, nha meta é kel-la, tipo pa pa nha son toka pa ladu la si Claro, ta quem sabe poi pamodi nha cenas ki N ta faze sempre N ta kre partida pa la, ma ti oxi N ka partida pa ladu la. Cenas ki N faze mas é pa ladu li, si N kre alcansa publico dentu nha propi território pa N kumsa expandi pa otu kau si, yeah. Yeah. E nhos é manu, nhos ta parse, nhos ta vive mesmo dentu di un casa juntu? Yeah, irmon é irmon di mai ki pai. Ah é? Yeah. Ma muita gen ka sabe so, ta gen ta pensa, ma nu konxe la, ma nu fai música, ma Ma música também mi cola ki nu ta fazi ma nunca nu xinta mi col si pa nu fai letra no e ta txega ta bai ta fali beat ami ta fazi di meu la ki nu ta odja la studio ki nu ta sabi la kal ki é pui kal ki n pui nen ka ta sabi Ah é? É. Ti oxi nu txega di fazi letra si Pa nu xinta si pa nu fai letra no nunca na. Letra si sempre sempre si N ta kumesa fazi so preguiça dan si N ta ba studio pa ma grava abe Lufi ta ku mi si Txega N ta N ta da ta piga otu página Txega ta fazi radosi sempre ta fai letra si radosi man. Oxi, munti algen ta pensa ku tipo ma nu ta xinta nu ta fai letra na nu ka ta xinta i nen fumasa nu ka xinta ki nu fai letra la studu si nu ta bai si aventá ku el pa grava konsiensa ta pisan i si ma N grava si N grava N ka ta xinti sabi na grava tanbe so si so si nu ta fasi. Oh no, ma bo djo tene trabadju bo so tanbe solo no? Nha N ten xis trabadju solo propi N ten xis i drill melodiku pa sai N tene alguns akapela tanbe ma Kel oportunidadi si ki N sa meste tanbe di mostra nhas projetu po senpri nha feat é ku el tipo N ka ku W tanbe ki danu grandi suporti tanbe ki kel son sa ta toka tanbe bless pa el tanbe pa musika li bali mesmu i ta i alguns son pa sai di meu N ten na planus pa sai ma N ta bai pa N fazi ta i senpri ta ten kes inprevistu si ma N ten fé ma alguns sons di meu na ten sai po N ten XEP tanbe N ten mas di ki 8 son a solo a gravadu ki ti na ka lansa so featuring kol ki N fazi. Uau! Ma nu sta na spasu undi ki nu pode ser odjadu i pesoas pode diskubri nhos i ba piskiza nhos ainda mas na nhos plataforma undi ki nhos ta lansa nhos múzika. Aproveita bu da-nu mas akapela di múzikas ki bu ta xinti ma pesoas ta kurti la na kaza. Nha son akapela tipo nha zen. Tudo errado eu não tava vendo Esfriando a pouco, prevalecendo Pensa com tempo ia melhorar, né bem assim, yeah Cê sabe bem do que prometemos Cuidar do outro não tava tendo Cadê a frase, você e eu, eu e você, yeah Cada hora briga do nada Te eu chorando toda madrugada Me fala mal o que eu te fiz, yeah, yeah Pode ser que eu esteja errado Mas ninguém briga sozinho Bora dialogar se você quiser Cê sabe que nada pode nos parar E parar, parar Yeah, yeah E nem quero deixar de te amar Yeah, yeah Perdoa as brigas, bora consertar se você quiser Perdoa as brigas, bora consertar se você quiser Amar não é sofrer, é sorrir e lutar junto Oh, oh, oh. Bora esquecer o passado, focar no futuro. Passado engana. Bora esquecer o passado, focar no futuro. Oh, Oh ah, toda vez que eu te vejo, cê ativa meu desejo Onde quer que eu estejo, meu pensamento é você, yeah. Bravo, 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 bravo. Por acaso, eu, ta canta sima rapaz lá do lamo. Um som, deixa som pa sair na má. Tem oportunidade de expandir meu projeto, de alguém consciente também na que que coisa assim, mano. Te foi uma com Como é que avanço, você, mas você quase uma assim, dificulta assim para ser conhecido hoje? Dificulta. Você que dificulta para Investimento. E para fazer vídeo, que a cena se diz, pagamento para estúdio. Yeah. Yeah, Produção de pagamento, qualidade, sim. Sim. E também para algum cena também, pô. Porque alguém Toyota gasta que tá sabe, tá pensando, mas tipo cena chega a fazer, mas de trás de aquele filmagem que está, ou que sabe canto e trago, mole que eu passo para aquele um filmagem assim que está uma coisa simples para sair. Ah. É, é que acima de alguém atual, alguém atual, o resultado te pensa é fácil, cara. Eu um filmagem, por exemplo, você não conta fanar, fazer faixa e coisa mais, muito para trás aquele que ser moco tiga de para gambei para fazer o que cena, que sei. Bravo, bravo, bravo. Puto, o Exano, o pisão de que é maior palco de Cabo Verde, você fala de areia grande, possível lá. Uh, onde que foi? É, foi um sonho realizado, entende? Yeah. Olha, me banhava festival ano passado, passava na Curgo, sim. Tá, tá checava, assim, rapaz. Tá cantava, assim. Passava lá, assim, com aquela curiosidade. Se um dia ele canta lá também, pô, lá tá, tá fica cheio, tá fica um cena fixe, assim. Então, go, esse ano ali, cima por aquela cena de inscrição, tinha inscreve-se, bom. Dormi salário, assim, aquele outro dia, tinha acho que de lança, assim, que é 30 ou 60. É para artista local que trabalhava, uhum. Mas escolher eu sou, acho que 8, 8 não. Então assim no começo tá, jogo aquele voto, canto, vai de ter assim, tinha no puro, assim, né? Canto puro, eu fico contente, pô. Sempre que eu cantava lá, ia, se você era daquela forma lá, pô, se eu pedi, se as podem ter que possível, né? Pô, gosto de cena de música é difícil, né? Se eu tem maneira, se eu tem alguém que, que pode jurar, se eu tenho assim. Yeah, se eu tenho contactos, pessoas para fazer relação, é, é que é fácil, assim. É fácil para conseguir, sim. E, e boa, bu conta com o apoio de, dos seguidores, de pessoas que que tá seguiu, os fãs, porque Amigos, foi sim. votos populares, que assim é que seleciona aqueles artistas que estavam naquele palco lá para representar talentos local. Yeah. E você podia falar para para pessoas que dão aquele voto? É, agradeço. Também que se dinheiro, não dá para fazer sem dinheiro, bom, não é? Fica tá anda pedir voto, tá tomando assim, muita gente que tá querendo assim, né? Tá passa por uma humilhação assim. Mas que que cada que tá deseja mal quem que dá também tá deseja obrigado, assim, né? Yeah. Não, é bom. E, e nós atua com com banda, assim? Já, estou com cubano. Foi a primeira vez, mas foi baralho, sim. E que música que você seleciona para para subir palco qual? Cantei, primeiro som que entrou com eletricity, segundo fiz a parte com fumaça. Fumaça. Yeah. Nice, nice. Então Luffy sabe lá Yeah, é Luffy subir palco, lá lá. Não, sim, sim, cara, tipo, foi no que, bom, já começa, pô, tem dois meses tocando, dois, três, três meses tocando. Foi no que palco, mas, ah, tu se quer subir, pô. Yeah. E qual que é a sensação de estar aquele palco lá? Sensação, é, não sei, flow, pô, ficar banda, dando boa assistência, sabe, a bom banda que nós tem ensaiava. Pô, e quando agradece banda que sabe que nós dá, pô, sem as pô, pica tava, não. Mas sabe, tá mais difícil, é uma coisa, coisa fica muito mais fácil, casando bom assistência, pô. Ah, aquilo é bom, assim te, te, te motivou a evoluir cada vez mais, até e procura outros, subir outros palcos, atingir outros sonhos, outros patamares como artista, ou não? Sim. E aquilo que é, assim, eu falo de, de algumas dificuldades em termos de produção, mas entende? Yeah. Mas coisa é que bate face para quebra aquela, aquela barreira que existe para nós estar na, na música. Cozinha que você tá fazendo. Cada vez o meu irmão da folha, tipo, pô, uma música pode mudar tudo. Yeah. Por isso que sempre você não trabalha minhas músicas, anda só ouvindo minha música, não ouvindo teu. Às vezes não é o som da fica tá mudando essa cena, pô. Se tem um coisa, uma palavra aqui, J Pierce, flan, quem costuma falar é flan, se uma música, mas pode mudar, mas pode, uma música pode tô de zero, puna para 90, tô de zero para 70, um som pode mudar tudo coisa. Por isso que sempre cada som que lança, não foi aquele, será que ele que samuran, será que ali eu tô ali que samuran assim? Por isso que não descarta numa oportunidade, sim. Cada som é um pode tocar com alguém que toca outro. Yeah. E, e perspectiva é, é acredita na cada lançamento, assim, né? Cada lançamento da esperma da teu mais, mas que que entende para sair, não dá chama. Pode ben pô más nha nómi más konxedu, pode pô-m pa kuza más pamodi N ta nha sénas é diferenti, akredita mi mi é un di kes pokus déntu di Kabu Verdi própi ki ta kanta sénpri, ki é kabuverdianu ki ta kanta sô na brazileru. Si ten N ka sabe si, ma N ta akredita mi é un di kes poku, pur isu ki sénpri N ta tenta i ka tenta sai di kel rumu, na fla xa-m tenta muda stória si alguns kuza N ta tenta faze di meu. Pamodi si pode modifika alguns cenas na musika. I modi bu ta modi ki bu ta xinti ma ma pesoal tipo ma kabuverdianu sa ta resebe es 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 bu forma di di faze musika? Di nha faze nha. Por exemplo, nu sabe pesoas nu ta konsumi txeu musikas brazilerus ka ora ki un brazileru ta faze ou amerikanu mas txeu vez oras ki kabuverdianu ki sa ta faze tipo na mesmu dialetu alvez Poucas vezes nu ta da atenson, nu ta recebel igual ki un brasileiro. Em termos de kel la N ka ten nada fla pamodi tipo algen ta obi nha son alves ka ta sabe na sime di li si N ka fla ka ta sabe kel la ke ke kuza ki ta ki N ta agradese txeu si pamodi N evolui txeu na senas di nha sotaki kes kuza senpri N ta trabadja el pa N ta fika ta pui nha musika na obidu mi me N ta odja undi ki sai eru kes senas si tanbe nha produtor tanbe ki N ta trabadja ku el ta judan txeu tanbe. Sempre ta dan kel feedback bruto, cena sa sai di la so campeon. Kevin MP, N ta agradecel tambe, el ta judan sai. E bo puto, ken asi nomis ki bu ta tra txapeu nes bu perkursu, bu kaminhada asi, nomis ki ka ki bu ka ta dexa di fora? Rapaz ki sempre djudanu. E sempre djudanu desdi inisiu, Kevin MP, Alpha Boy, Elvis Canjulara. Es. Es es ki senpri ta da-nu moral na tudu sénas, na gravason, na vídiu, tudu. Bu primerus trabadju si, es akredita logu, ne? Es apusta tanbe na bo. Tudu, tudu es da-nu. Alén di múzika, putu, bo é kenha? Ha? Alén di múzika, ken ki Putu Fox? Putu Fox é mi. Kuzê más ku ten alén di múzika? Alén di múzika? Bon, ten mutu kusa. Undi kuza ya ma mi ta foka más na som. Ah é? Sim, é que kel bo ku kre pa público sabe é bu parti di artista, bu parti di música, é simé? Bu ten outro talento ki é ka música? Ten sim. Kuzé? N ta faze minisiona na mi. Mundi kuza. Oh, kel é talento nton? É. Sim. Kel ki é midjor? Por isso ki mi aprende na som. Ami ka ten kulpa si bu dama ta kurti-m. Oh no? Sim, é kel-la. Kal ki é midjor koru ki bu kustuma da un dama si? Melhor cor. Ami ka ta dama cor no. Ah é? Ami si sa curti txiga nta fal, si sa curti nta ka curti. Tu txiga ta fal modi go? Mo ta fal go. Oh kila ka fronta, tipo mo ku ta txiga na un dama, tipo mo ku ta txiga na un dama. Imagina eu txiga un minina la djo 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 curtil kuze ku ta txiga, primeru kuza ku ta fal. Ami ka txiga nel no, nta manda kin txiga nel. Eh. Cupido ka? Sim. Pa fla-l si no sa kutilha, se fla-m kalker kuza ya, se bai ku mi sabi si N ta bai, ma si N bai ku rostu runhu si N ka ta nen txiga nel, nen ka ta manda algen. Ah é? La fla bo, minis kreu ta meste ma Puto Fox ô modi, ô es tra so pa kantu? Minis senpri ta fla ma Fox é más abertu si di ki mi. Ah é? Pô mi ami sena si kes kuza pô, des ki N kumesa kanta gau ku ta kumesa kanta su txiga na minis es ta fla. N sa ta xinti kes sena si, N fla ma N ta foka más na nha son, ken ki kre-m kre-m, ken ki ka kre-m sta bon. Ka es ténpu N sta más fokadu na kuzas di nha múzika, pô, nha sonhu é pui nha abelha riba la, pa el sénpri ta da-nu suporti tanbê sénpri, se ka éra nha mai própi nada, nu ka ta kantaba, nu ka ta kuza, tudu pa tras di kes kuza di vídiu, tudu sena, el ki ta sta na koreria pa el da-nu kel poku pa nu konsigi faze. Pur isu kel poku si ki nu ta pega na show, maioria ami propi kes poku ki N ta pega senpri maioria N ta da pa el. N ka ta fika ku nada si ma N ta prifiri pa el tene di ki pa mi po senpri faze si. El ka ta tene, kel poku el tene el ta dexa pa nos, el talves el ta dexa el pui na kaza pa el da-nu pa nu faze video kes sena. Pur isu ki mutu algen oki nu ta ba show ki nu kobra ta atxa ma é txeu kes sena ma es ka sabe pa tras di kel txeu ki nu sta pidi kantu nvistimentu é ben. Pur isu ki nu senpri ki nu ba show ki nu pidi es ta kre pui mas poku mas sena ma musika na merkadu pode ser ki ka ten kes views sima rapas ta bai ten ma nos musika senpri sa ta toka tudu kou si feedback kel poku views ki nu tene tudu kou ki nu bai muxis algen konxenu. Yeah. Kel é bon, pesoas ata xinti nhos, porque ka so numeru ki ta konta, ki ta konta tanbe impaktu i i feedback ki pesoas ta da, pessoal, avês musika sa ta roda streets, ma N fla nhos ainda kel musika ki ki N fla nhos lansa 3 kasi, sa ta toka txeu na rádiu. Pesoas sa ta resebe-l sábi, sa ntende? Inda ten más pa e toka la. É veron ta entra, é veron ki undi ki txeu bês múzika ten más komu anda. Mesmu pergunta ki faze putu, abo, alén di múzika, ken ki é bo? Alén di múzika, alén di múzika, mi é un rapazinhu ki suave na Free Fire, sin. Dentu kaza ta djuga Free Fire mas bai ta diskuti ku brazileru kes séna si. Di la dja ki Pui tudu nha foku pa pa N foka más na sénas di Brazil di ki pa CV. Nice. Yeah. Nton bus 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 duelus, bus jogus ku ta faze online, más bu ten kontatu ku mundu brazileru, bu sta fla? Yeah, nha sénas propi ki N ta faze, más N ten kontatu ku algen di la di ki pa li, pa mi más é fitxadu si na N ta uza pa si ki N ta sta, N ka da mutu role si kes séna la. I bo bu ta joga free fire ku fla? Yeah. I bo é ki nivel la? Es es ténpu N sta paradu ku pa N sta fokadu na múzika. Yeah. Má N ta sta sénpri na nha elite dizafianti sénpri. Yeah. Má es ténpu N sta da más foku pa múzika pa N foka más asériu pamodi dja txiga óra própi di amadurisi na sénas di múzika. I i asin entri nhos dos kel ki é más bon asin na panela? Sim, N ka sai kuzinha. Abo ka sai kuzinha? Nen sopa kua. Putu tanbe ka sai? El ki ta kuzinha sénpri Putu. na velha. Ami, mi, mi ki ta kusia. Ah é? Xe ka bu mai bo? Ami ki velha ka sta ki sa ta sai. Sempri mi ki ta dexa kudinhaba pa kusia. Entende? Luffy é ora ki dexa kudinhaba el sempri el ta fla pa da-l piapu sal dipôs bu ka lugar ta kume. El piapu sal mi N ta toma N ta bai loja N ta kunpra kusa ki kusia N ta fase. Nha mai sempri ta txoma si ta pergunta si N kusia. Entende? El si da-l pa kusia el ta straga kumida sima sta. Ah é? I kal ki bu. El ti ovo, sopa, kes kuza ki kume bo faze por el poi. Sena la. I kal ki kal ki bu forti go? Nha forti moi. Tipo, en termos di piteu, kal ki bu forti? É arroz. Arroz? Sim. Faze bon arroz? Ta da pa bai, avês so ki agu ndama piteu moi. Ta da pa bai. Bu ta fai nton agu ka? Midida di agu ta fai. Sal go bu ka ta era? Sal nta pui, sal nta pui dretu. Trankuilu? Ya. Bravo, bravo, bravo. Nhos é di ki zona? Na kapital, ta sta la São Pedro, sim. Na São Pedro, assim? Ya. E mo ki sta movimentu la, assim, di jovens, assim, dentu zona? N flou asi, pelu vistu, N ka sai flou, bon, gosi sta mas paradu pa Santiago la. Ta panha rapeipas pa la, é nu zona é difísil. Ma ki N bai N ta atxa movimentu pa el, sim. Sa ta faze alguns kontatu la pa Santiago? Ya, ta bai pa la. Pô, pelu vistu, ténpu ki nu sta pa Santiago, si nu panha se show, si. Uau uau i nu sabe ten ten ligason ku Tarrafal bu ta ten es ambison di ben piza palkus li tanbe o nau? Ta kre ben sim Tarrafal ya Tarrafal ten un festival li ma festival li nen ninhun ka panha. Ok na tudu é posivel sima sa fla musika sta ba ta ta ba ta kresce pesoas sta ta konxe i nhos sta ta konkista merkadu non so la undi ki nhos é orijen Sa ntende mais Sema nu ta vizinhansa. pô, tipo, no nu inicia sem um patrocínio, sem nada, nem. Yeah. Nu ta lança nos sonho, nu ta da nos cabidal, nu atinge kel view si. Nu nunca tem patrocínio, nunca tem nada. Mas di Luffy fla ali, nos velho que ta sta atrás de tudo, atrás de câmera, tudo. Nu ta sta só na videoclip assim, minha mãe sta lá assim, sa queria tô hoje, assim, nem. Ele, tipo, ele foi, ele sirve de um manager pa nós. Ele tudo coisa ta sta presente. Gosi ta ba un show é ki ta kontrola dinheru karu pa nu bai kes kuza la pur isu ki ora ki nu bai ki da show senpri ki nu pega dinheru nunka nu txiga pa nu fla sin sa kunpra sapatu sa kunpra ropa kel kela o pa lufa dan keli veu kela senpri nu ta djunta pa nu da no mesi ora ki nu dal se ta fla no nhos sa mesti nhos toma un poku ya é kela pa nu ta fazia mas ki pui kumida na kasa nu ka ten iluzon di di sta bazofu o pa familia na kasa ta pasa fomi si nini kela. Ah, falando nisso, nhos tive algun vez ti pasa algun difikuldadi ki oji nhos ta xinti ma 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 nhos sakrifisa pa nhos sai di la? Lembra di percebe. Si nhos pasa algun difikuldadi na vida, nhos perkursu, si tiver algun momentu ki nhos xinti poxa. Difikuldadi ma flor nunka pasa, ma nos velho nunka dexa, si nini. Yeah. Txeka. I tanbe en relason a kel-la, pur ma faze un son ki ta fla si, Nha mai kria-m sen nha pai, grasas a Deus dja N da ómi. Fidju pobri ta fronta ma ti oxi N konxe fómi. Nha mai nu ten txeu di konta, nha mai nu ten txeu di konta, nha mai nu ten txeu di konta. Txeka. Oh no. Nton nhos mai, nhos mai senpri prezenti, nhos motivason oji é da orgulhu a nhos mai. Kel-la, ya. É si ô no? Laf, abo? Nha motivason é nha mãe, se Bu mãe também? Sim. E, e em termos de, de menino, bebê, filho, qual é? Que está na plano, já está na, na, Não. na mundo ainda não? Menino gosta, igual, se não for na cena, nha foco vai ser música. Yeah. Nhas cenas gosi é mais é foco na música, lança nhas kuza pa na ti na própria foco a sério na nka faze foco, foco si pa na nem canal li na nka kria. Si nha cena mais é na canal di Fox ki nta faze nhas kuza mais. Por isso ki nforma nkre mais apoio, mais patrocínio si pa na lança nhas projetos, pa ten munti música pa sai e kantu ten música pa ta gira ki otu algen pode ka sai, nem se mi ki ta canta si ta som. Tem um som di mi uma vez ki ta toka assim, quando alguém que outra alguém ka ta sai nem se mi. Bom, kel é kal? Tem, tem um som pa sai com, pô, tem X som pa sai com alguém lá de Brasil. Mas aquela não quer deixar em surpresa ainda. Yeah, campeão. É, de X alguém de lado lá assim que tá dando feedback. Tem outro alguém pô aqui lado lá, manda mensagem, fala que tempo que saí do Brasil que me fica ali que colhe, fala, não, me ali. Outra que mas tem outra alguém de Lídia que tá falando, não, mas minha tá cantando brasileiro direito, que cena assim, mandar a sopa brasileiro. Tipo, na cenas também da regrind, né, que cena de live, fica tô ouvir X comentário negativo, mas nem que te liga, porque alguém que você tá comenta mal, não tenho certeza, se não fazer vídeo, chamar a me col na português comigo tá safo. Por isso nem que te liga, mas tenho certeza, mas o que empreende, um cara eu faria, mas o que empreende sabe, mas empreende direito. Por isso antes de me fazer, me pedir opinião, deixa sempre, amigo também de lado lá, sempre que lança música na fã. Controla aquele som ali, mo fica ali e o fã qual é, tem X amigo para Brasil. Na fa controla, tá falhaça, barral, que liga lá, muda X cena, tá muda, na faz X coisa. Mas gosta de ligação também. Muita gente tá falando assim, pouco tá cantando naquele olho. Na fa na naquele olho, não quer fazer uma coisa diferente. Não pode lançar música naquele olho depois, mas gosta e não se pensa na lança assim. Yeah. A pessoa não ali na Baía Verde também é um espaço turístico ali de Tarrafal, junto com as duas marcas, irmãos que se dedicam na música, área de música, já não falam bom bocado. Puto, dando mais um freestyle, mais uma capela, assim. Uma capela. Mano. Desde puto nunca gosta de estuda, pa amor escola que fi feito pa mim. Dentro sala não fazer balé, na intervalo não vazava minha free. Velha foi minha filho, bu tem que dar estuda, bu tem que dar melhor que mim. Mas a minha história swat, mas será, me sabe que o tempo monta compreendi. Nem no início sempre foi difícil, também eu pouco que estava comigo. Na cabeça, é escanjulado, thanks para o que não faz para mim. Também cada esqueci de Kevin MP e Alpha Boy que sempre está comigo. Amigos, é teu confiança e pouco se quem se quer talento é chave. Minha mano, não tem porta pa up. Ó quem pega na beat, não te deixa que mates gosta de put. Manares que sabe amigo, fingir o credo apanha case. Yeah, bom flow, bom flow, bom flow. Puto, fala ali, mo que tá te de irmão, qual que fala que tá te de Luf, mo que tá avalia Luf, assim, qual que classificação que tá dá? É, o Flow, ele é um brasileiro que não tem no caso, né? Tu ele se som que tô só na brasileiro, nunca me vi música cabo-verdiano, si que é meu, de seus amigos, si. Só na brasileiro, se nem lá. E bom, Luf, qual que é o som assim preferido de puto que você curte? Qual que é o som preferido de Puto Fox? Preferido. Postura Soldado. Postura Soldado? Yeah. Postura Soldado é qual? Postura Soldado. Postura Soldado é aquele som que bomba, aquele som que dava assim. És fazer mal, mas mal que te pega na mina. Onde que manhã niga tem que ir comia. Não sabe, meio difícil entendimento de um dia. Postura de soldado, onde que eu lazo me. Flub, tropa, pa cala boca. Homem que tá pa peteu. Troca postura, deixa de troça. Praga de burro que tá chega seu. Flub, tropa, pa cala boca. Homem que tá pa peteu. Troca postura, deixa de troça. Praga de burro que tá chega seu. Bravo, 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 bravo. Pessoal, não ali na reta final com o rapaz, um bom bocado. Rapaz, tem novidade para sair, eu não sei para quando.